Na ni, dwi'n meddwl bod ni'n fyw ar YouTube wan, so os gai groesawu pawb sydd yma efo ni ar Zoom, croeso i wlad OZoom, ac i pawb sydd yn edrych ar YouTube, croeso i chi hefyd. Hi guys! Hi! Hiya! Da ni yma heno yma i drafod adethol mega dilema dot, a mae o'n sefyllfa ofnadwy sydd gen i hi. Mae'r rhaid iddi hi benderfynu heno yma, ar ôl bob dim sydd wedi digwydd, ydy hi am fynd adra i Flaenau Ffestiniog neu aros yn OZoom, yn dywysoges i'r Munchkins ac yn partner in crime i Doris. Dwi'n gweld beth yw'r problem, really. Mae o'n no-brainer. Ti'n cael aros yn fama, ti'n cael fod hefo fi, ti'n cael hyd a lledrys, ti'n cael ysgidiau hydol, a ti'n cael fod yn dot. Mae genna ni broses i fynd drwyddo heno yma. Felly, be wnawn ni gyntaf ydy gofyn un cwestiwn i bob un ohonoch chi yn sydyn trad fod yn cynulleidfa ni yn meddwl os oes gennyn nhw gwestiynau hoffwn nhw ofyn. Ac os da ni gyd yn sbio lawr ar yn sgrin Zoom, mae yna fwtwm yna a mae o'n deud Q&A, so cwestiwn ag atab. Ac os da chi'n rhoi unrhyw gwestiynau sgennach chi i Dorothy neu unrhyw un arall sydd yma yn fyna, nhw'n i drio cael drwyddyn nhw i gyd, neu hynny fydda ni. Dot, beth am i ni ddechrau fo chdi? Beth am i ni'n feddwl gyntaf, pam ar y ddaear oedd ti isio gadael Flaenau Ffestiniog yn y lle cyntaf? Wel, i fod yn onast, oedd am llawer di bod yn digwydd. O'n i'n bored, o'n i'n gweld bob dim ar y ffôn, a bob dim yn edrych mor cool. A ni dda, ia, ti'n be, dwi eisiau mynd i fanna, ond dydy hynna yn wir. Dydy beth ydych chi'n weld ar eich ffôns, dio just ddim rhywun peth. Wedyn, ia, wan, dwi'n siŵr os dwi'n difaru, dwi'n hapus iawn o'r ffrindiau dwi wedi wneud yma. A dwi'n hapus, dwi wedi mwynhau cael bod yma. Mae wedi bod yn wyliau bach neis, ond dwi'n gwybod os dwi eisiau mynd adra ta, nid o'n wyliau hirach. Dwi'n gwybod. O ti'n teimlo bod chdi wedi cael profiadau sydd wedi newid y ffordd ti'n gweld y gymuned tra ti wedi bod yma? Do, ddeu gwir, oedd helpu bwgan yn un peth. Di bwlio ddim yr atab o gwbl i ddim byd o fatha, a oedd helpu bwgan i gael hyd i'w gallu. Oedd gen i o'r dechrau yn brofiad ofnadwy o neis. Neis cael bod yn rhan o hynna. A efo llew, oedd gweld sefyllfa llew, bechod yn unig, a fotha mor pwerus ar un adeg, a dyn defnyddio'r pŵar ar gyfer da, de. Ddim yn defnyddio fo a hambygio'r pŵar na, fel y Dewin yn wneud yn anffodus. Ond, ia, a Tinderman oedd just, waw, ylwch o bar da ni wedi gael yn sy'n nhw Tinderman wan. Na, mae bendant, a un peth dwi eisiau bwysleisio, dwi heb bod ar yn ffôn o gwbl tra nos. I ddeud y gwir, dwi'n mynd hyn o gwbl lle mae'n ffôn i ar y funud. Mae hynna'n wbath. Ti'n gwybod nes i sylwi hynna'n syth yn gweld beth wedi digwydd, bod chdi'n di gofyn am charger, im di gofyn lle o'na blwg, im di gofyn dim o'r pethau na'r holl amser sydd wedi bod yma i ddweud y gwir, a mae hynna'n dipyn o beth yn sydd. Beth am fynd yn syth i un o'r lleill, ta? Beth am fynd i'r llew a gofyn iddo fo, sut mae'n teimlo am y pŵer? Wyt ti'n teimlo bod chdi di ffindio fo eto, neu bod chdi roed i golli fo mewn gwirionedd, jyst bod chdi di camgymryd bod o'n gen ti? Ta sut wyt ti'n teimlo? Wel, dwi'n meddwl, ges i'n allu ddeu gwir i ddim gael y pwer, ac o'n i'n meddwl o'n i gyd y wan, ac o'n i'n gwybod beth i wneud yn de, ac o'n i just yn nerfus i ddeu gwir i ofyn am help a mynd at bobl. A nes i sylweddoli ddeu gwir ar ôl
mynd efo Dorothy i weld y Dewin ac siarad efo OZoom Power Limited a ffeindio'n ffordd drwad. O gennau'r pwer o hyd de. A ond ei ffrindiau gyda Tim a Bwgar a Doris a Toto a wrth gwrs Dot. Wel, nath hynna helpu fi drwy fod efo nhw sylweddoli o'n i'n gry. A wwan dwi'n hapus a mae gennau'r pwer i gyd yn y byd, ond dim ond achos o'n nhw'n ffrindiau efo fi'n de. Na chdi. Mae hynna mor dda i glywed. Beth amdano chdi, Bwgan? Achos dwi'n gwybod oeddech chdi mewn lle cas ofnadwy yn ista ar ben y mynydd na neu'n sefyll a'r brain a'i gyd ar dôl di a chdi'n teimlo bod gennych chdi ddim y gallu i fynd ymlaen. Sut wyt ti'n teimlo erbyn hyn? Lot well. Un o'r byd ddosdyd, oedd gennau bren trwy'r adag, ond nhw yn really gas i mi. Ac mwyn yna, gennau ffrindiau rwan, da gennau Dot a'r Llew a Tim, ac dwi'n meddwl Toto. Dwi'n meddwl, oedd pawb ar y mynydd na gas ydw fi, y brain, yr adar eraill, y ffarmwr, a rwan gennau ffrindiau, dwi'n gwybod gennau bren, ag gan gobaith gennau job newydd fel gaid mynydd ar ôl yn y gyd orffen. Gai ofyn nesa i chdi, Tim. Wel, Tim, i fod yn onast efo chdi de, pam nes i weld chdi tro cynta, o'n i ddim yn siŵr bod o'n oce bod chdi yma de. Ddim o gwbl. Ond erbyn hyn, mae'r ochr o dy gymeriad i sydd wedi dod i'r wynaf jyst yn arbennig. Sut wyt ti'n teimlo ti wedi newid? Wel, i ddechrau, o'n i'n meddwl, o'n i'n gorau bod yn, be maen nhw'n galw fo yn y Vogue, extrovert, a dangos yn hun, ac o'n i, y gwir oedd, o'n i ddim yn hyderus, oedd gyda fi ddim calon, o'n i'n gweld lle oedd calon fi, o'n i'n camgymryd calon am pethau fel trio bod yn cool a dangos yn hun a i fod yn onest, o'n i'n meddwl fysa bobl yn licio fi os fyswn i'n bod yn fi'n hun, ond dyma pwy ydw i. Timothy Steele, dim Tinderman. Lot gwell. A dwi'n darllen Rhamant Bro ar y funud, mae fe'n digedig. Yey! I chdi, Llew, na i cael copi i chdi. Diolch. Dwi eisiau gofyn i chdi nesaf, Toto, achos yn aml iawn sa'n neb yn gofyn i chdi yn agos, a bron iawn i chdi beidio gael dy ofyn am dy gryfder o gwbl. So, dweud ti tha fi, Toto, ti di bod ar siwrna, sut ti'n teimlo mae hyn di mynd? Wel, dwi'n teimlo bod mae wedi mynd yn effernol o dda. Oherwydd, da ni wedi ffindio ar y ffordd, a mae'r Dots yn gwybod lle mae i fod. Adra, yn blaena. Ia. Breinda, croeso atan ni hynna, mam, a mor braf cael chi yma hefo ni. Dwi'n gwybod yn y dechrau oedd o'i weld yn eitha amlwg na mond yma i ddeu stori wrthon ni oeddech chi, ond dwi'n teimlo bod chitha hefyd i bod ar dipyn o siwrna. Dim just yn eista wrth y tân, ond cymryd perchnogaeth dros canlyniad beth sy'n digwydd i'r bobl ifanc mae gyd. Do, a fi'n teimlo fel afod. Mae nhw gyd wedi dod ar siwrna fawr hir a wedi dod allan o dda. Gwych. Wan, Doris, tyna dy hun off mute. Na, mae eisiau tegwch i Doris hefyd os gwelwch yn dda. Wan, Doris, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn chydig bach yn wahanol i chdi, oce? A dwi eisiau atab clir, dwi eisiau chdi atab y cwestiwn dwi'n gofyn, dwi eisiau dim lol. Deitha fi, wwan, beth ti'n teimlo ti di ddysgu dros y tridia yma? Wel, mae wedi bod yn hanos, achos yn gyntaf, ar i fi ddysgu fod y Dominique wedi mynd, a wedyn fod y Dorothy wedi cael ysgidiau, a wedyn ar i fi ddysgu fod y Dorothy yn hyfryd ac yn gallu dal ymlaen i helpu fi yn fama a fod fysa hi mor gymaint gwell yn fama yn Blaena Ffestiniog na wneud be mae'r Dewin a Glinda yn deithi yn mynd nôl i Blaena, de. Mae gennym ni gwestiwn wan, de, gen y gynulleidfa, dwi'n mynd i gael golwg yn y mwan, neu weld beth yw. So mae Sara, Eban a Gessi yn gofyn i ni, Dorothy, o ran dy ddilema, lle wyt ti'n teimlo ma dy galon? Pa ddewis fydda ddewraf? Ac os wyt ti'n defnyddio dy ymenydd, be fysa ti'n penderfynu?
Hwna'n gwestiwn da iawn. Dwi'n teimlo fel fysa'n nghael o'n i mewn dau ddarn ar y funud achos mi oedd Adra yn rwla gres, o'n i jyst ddim yn edrych arno fo'n iawn, mi oedd yn rwla gwych i fyw, ac o'n i'n mwynhau bod yna efo'r gymuned ac yn llwyddo fel pawb. A wedyn dwi'n edrych ar Oz, a mae jyst y lliwiau, yr coed pink, yr golan y nos, mae o'n, fel dwi wedi dweud, mae'n teimlo fatha mynd ar wyliau, ond eisiau aros ma chydig hirach. Wedyn, dwi'n yn gwybod sy'n eisiau etab y cwestiwn eto, dwi'n yn siŵr, dwi'n yn gwybod. Ffôn y ffrind. Mae hynna'n mynd â ni reit dda wan. Be da ni'n mynd i wneud nesaf gynulleidfa ydy lawnsio poll ar Zoom, lle da chi'n cael pleidleisio. Da ni am lawnsio hon, a wedyn gwch chi pleidleisio, a ddylsa dot aros yn Zoom, neu'n mynd adra. Mae hwnna ar gael i chi wan. A tra da chi'n meddwl amdan hynny dot, be dwi'n meddwl ddylsa ni'n neud da, ydy just mynd rownd y cylch a meddwl am un peth da am mynd yn ôl i blaenau ac un peth drwg am beidio mynd yn ôl i blaenau. OK? So, nhw'n ni ddechrau efo ti, Tim. Be sy'n dda am mynd yn ôl i blaenau? Pa ddiwylliant sy'n na? Gan at yna di dy beth, di? Y diwylliant o cyfeillgarwch a cymuned. A be wyt ti'n feddwl, Llew? Be ydy'r peth gorau am fod yn fynd yn ôl i blaenau? I fi'r amgylchedd, mae'n anhygol. Ti'n gallu mynd rownd y mynyddodd i gyd. Moelwyn mawr, moelwyn bach. Ac dwi'n licio mynd am droed taws fynydd yn ofnadwy, lle gorau yn y byd, di fanna iddo fi. Glenda, be amdano ti? Be fysa'r peth gorau un am mynd yn ôl i blaenau? A be fysa dot yn colli am byth? Tas o ti'n aros yn o Zoom? Sa'n colli'r gymuned a faint o dda, da ni gyd yn gwach ar ôl yn gilydd yma. Sa'n colli hynna i gyd, mae pawb yn gwach ar ôl i gilydd yn blaenau. Be amdano ti, so? Dwi eisiau mynd adra. Dwi eisiau mynd adra. A bwgan? Wel, dwi'n gyd yn caru dot, dwi'n gwybod yna, ond bod yna mae ffrindiau ar ei hi, mae teulu hi, so mae'r cymuned. Dwi'n mwyn bod o werth gwch hynna i gyd, i aros mama i gael hyd y lledrith. OK, wel Doris, chdi sy'n nesa. Dei ti, dyma dy gyfle di, mae gen ti 2 funud i roed dy pitch. Wel, yn gyntaf, swn i'n hoffi dweud, stop the vote. Hefyd, swn i'n hoffi dweud, wel, be fysa'n colli ydy pŵar. Pwy sy'n eisiau colli pŵar? Swn i'n gallu rhoi yr holl pŵar yn y byd, fysa'n gallu fod yn chief advisor fi. Partner in crime. Ti'n gwybod fel? No-brainer. Reit, sy'n mynd i stopio chdi fyna, sori Doris. Sy'n mynd i stopio chdi fyna. OK. Dorothy, beth am mynd yn ôl ata chdi? Ti di clywed beth gen pawb i ddeud wan? Ti di clywed be fedri di golli o beidio mynd yn ôl i blaenau? Be wyt ti'n meddwl sy'n denu chdi i fod yn o Zoom? Good question. Wel, mae Doris yn reit cool. Mae'n oce. Mewn dosis bach. Dwi'n meddwl sa'n cool. Wyt ti'n meddwl bod chdi'n cael dy ddenu achos bod chdi eisiau bod yn dywysoges? Ia, hynna fyd. Wel, dwi'n dechrau meddwl wan a dim bod fi'n eisiau bod yn o Zoom am y rhesymau iawn. Dim pwer di bod dim... Ie, beth ddigwyddodd i Diana? Beth am beidio meddwl beth ddigwyddodd i Diana? Ond beth am meddwl amdan y Munchkins, ydyn nhw angen tywysoges arall, ydyn nhw angen cael y pŵer i hunan? Mae hynna'n bwynt da iawn. Dwi'n meddwl, ia, maen nhw wedi bod o dan bŵer ys gymaint o amser o an bŵer y Dewin. Maen nhw jyst eisiau gallu llwyddo i hunan. Dwi'n meddwl bod nhw angen llaw arall uwch y penna nhw. Mae hynna'n rhywbeth. Na, ti'n iawn fan'na. Reita, sut da ni'n mynd efo yn pleidleisio ni? Beth am gael golwg? Waw, wel,
Dwi'n meddwl bod pawb wedi pleidleisio erbyn hyn. Ydych chi'n barod amdan hyn? Fedrith rwy'n wneud drumroll os gwelwch yn dda? Mae 89% o'r cynulleidfa ni yma hyn yma wedi pleidleisio i Dorothy fynd adra. Yay! Doris! Galon i chi gynulleidfa, a da ni yn edrych ymlaen yn ofnadwy. Doris, ti eisiau dweud rhywbeth? Just advisory oedd hwnna, dim yn gorau neud o. Wel, swn i'n licio os fysa hynna yn mynd efo bob advisory vote, ynde? Ond, na, mae fyny chdi ar ddiwedd y dydd, Dorothy. Chdi sy'n rhedeg dy fywyd dy hun. Chdi sy'n gafel yn y pŵer ac yn penderfynu os ti eisiau bod yn rhan o dy gymuned neu beidio. Ond, da ni gyd yn fyma yn gobeithio ni di ddod adra i Blaenau Ffestiniog. Dim ni gyd. Dowch yn ôl at ni mewn chwarter awr a gown ni weld. Ar YouTube, bydd rhan terfynol Dewin OZoom i chi gael gweld beth sy'n digwydd i Dorothy. A'i mega dilema. Ydy hi'n penderfynu mynd adra? Ta di'n penderfynu aros yn OZoom a colli bob dim sy'n clymu hi i'w chymuned. Gown ni weld. Mae gennym ni chwarter awr wan, panad, biscuits, sana glân eich, dwi'n gwybod, gown ni weld. Welech chi mewn chwarter awr, ta! Adra!